Gente linda, ¿cómo están? No sé cómo pasó. Estoy en General Rodríguez, Buenos Aires. Encuentro de moto de Epidemia, 30 aniversario. Motos 1000 de las que quieras, tamaño, marca, cilindrada, diseño. Un espectáculo. Te voy mostrando. Seguimos con más. Agarran algunas motitos, siguen llegando. Pisame, papá, muero feliz.
Bueno, aunque nos pese, nos vamos del predio. Yo vengo de paquete de mi hermana y mi cuñado esta vez y bueno, ahora tienen que ir a hacer algo de su asunto con el Fernet y